Bwsani ri sujangnai bangmani iko nainai di amsike kwbangma pura rungsang tongkha rungsa dabugo bono sugrana. Bin deterjen bo paina sinai tongkha masma paiwan. Hongka ham jotono lapsogo hainai taisa tini nani katal blogo ge ari rwkha ke to sui tongo sujak baya ko subai khangke pranat nai tini hingkake dati no masukata ni kake jeraini purari jotono sutai bai sibai kya atingei dati ko masukata angtam ni kake sal jorate hingkake bono hagis bai tonia diaper bai tonia horosimiu mane horosimi use khaibda hagis tuna prosimi ge tapto serai ko bahan ke kisang ke ya diba ge belai hagis mangkari tonja khage kisang ras thang mane kasa bothla hai ating thang ta ge kisan ongi tong kha serai ni ge ba atingi karli ata bono sala atingi horosimi karasiuta tabuk hinkangke ang sarcha kawo kisa him tongnar hin phayo tiningke share kisa ngtong phaiko tamnen tabuk kolom kha masing paina nai khaba kolom ya horoba amske kolom kha jara busa pura kolom jangmani hiri chumai rwkangke haina kakhlai siri hor chumna naya kisapan tamnen share tongmani kisapan thanang ya kolom mani Norok na puse phunung jau kha sin tomato nai ko nai di abang kangke munna nai kha othaini aba munna nai kha tai kangke kathang ko kakrang ko ma kora yango bahaino munai kumonungai khagai sa sinai ta bu phangono kumun khlai te kaisa ko tini hingkake norok na ani jerai Selada berida abu sasine belai norok komen kaisuka bai ini besar selada berida sadi nengke batingi tini hingkake norok na sasine tan besar selada berida tak fungo hingkake tamu songsana ke norok imang khanai ko kosoi beti songsana ni kosoi kupurjat mo paimaya taisi nokni bong ya jengno nogana ni borok ro paimani dagrai do moi masing bo jeng paisana nanglia kosoi bo paisana nangya kosing ke to nogo masa ung ketai ngana gini ni boro ro bo jengno ro hori charu ta kosoi ro paimani bagi hambai ani blog nai tong hake nono masa khana sakle oi nangdam khaima basa kha khikrok biang bokrok biang bo sin tong hlasana tongga de basa bamana babam khayan tongga do Kikrong biang bokrong biang sebelah se. Popo singjak bin kikrong. Tuh. Kalau mati kan ini sumber kayak berapa? Yang go bupa besano mobile gantam tamai masai punuk matong. Yang besa bejuang na naik yang bupa gantamai masai punuk kakak yang besa ba tai kabia siring sake bupan tomong nayai menai tong sini aprung ke tam mangnya tongka. Norok belai no sungsuka ba ini besa celada berida ni semani ke tini ke sawi resinai norok no asini besa hangke berise celang ya celah ni kebang borok no komen klaika beri sanai kon celah bisi sawo hingke norok saimang kana tini le sini besa celada berida taule saimang kana beri sini besa berise seng beri besa no hamjago beri sumani lamna bagi sarcha kathang tonga tabung kangke angke seraina boto guri musubai rirok sumrubai bisna mokhole kabuka bufa bai khlai hingke norok saimang kana tini le ani besa celada berida saiman bai kana norok amske sengmani bani ni besa celada berida sadini hinmani ke norok side katini kangke ani besa celada berida saiman kana ke bin mukhang kangke to phunungai te ko ini pore phunungai bin mukhang no norok khaloge na singtong di bin mukhang nai na bagi bo tabo kangke horni chamung jogana nai tongo tamu sona na hingke ko wak bahan rukui tongo mosting sana ni bagai hingke som kisarui te sete kisarui ruknai ta
ge awak bahan kangke do jengno tini monai song pai kalang mani se borok ni kaijak mani sal 1 year complete unkaba borok 2024 kaijago February choto ge tabu 2025 ni February choto paikaba borok 1 year complete kakata kaijak mani sal oma hikeno thane bishubo norok kaham krengkhe tongma haino o bishubo kaham krengkhe no norok tonglai di obono norok no ang break khayo ta norok ni bagui ge atingge bono mosting no dengi sasinai jeng ama bekani se noko bo maisanai keba serani bo phato kalbari thana nayo ani dolni no ge yang selani yang tebo khobor manjak burin yang tebo khobor manjak sang ge atingge bo angkangke thana mosung bo mathang ya tabo kun jaga phan kotol ma ya yakong yak khajak thangka angkangke atingge kun jaga phano thangi manliya ang ke bo angke thana bagui ready ngai tongo o megi angkangke sana mosung keba atingge bo pai kalang phaikata Mia bokal bari tini bokal bari lagata mat kalbari. Tai tini saya tatong kena koni ni mantra. Hang bos semanggara. 25 तारिख तो माथां ने हैना. गुलाब पासे खागे तंग luar bere. Gulab ko ma. Tini han se Valentine's Day dahan. Bari no kaka ya phare di. Lain to nai ta tong na. Bwsa khorok sen bo phan na. Barbie de bonta bus kanga date hortang de serani bo phabo thangka kalbari bo sakjani horung phaina kalbari thangma ba tais thangmani bo sanja angka ke kalbari thangma ba dati phan phaima no leri phan sok phaima no kon thik kre gyani wak bahan bo mosting deng baikha pyas mosa jotana saplu baikha donia rui ke lasong kangke lebu kisisa rui renaita ke iko finally baikha ani wak ban mosting khlaimani complete angkha ge tai srap sasek tongge maisana ge megi songmani megi jaina gana tabo kangke iko kuno ahai normal songe na sio piasi mi kisisa roi tai som kisisa roi ge tinin bagi ani video ba amsak jaratina naro bai taisa katal video malayana jotana hambai ani video nai tongman bagi